Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita teruskan lagi perbincangan kita berkenaan dengan pendidikan, pendidikan Islam. Yang keenam ni tajuknya adalah kita nak jadikan anak-anak kita, murid-murid kita rahmat kepada sekalian alam, bukan jadi penjahat kepada sekalian alam, merompak sekalian alam, bukan itu, tetapi lebih kepada menjadi rahmat kepada sekalian alam. Dalam tafsir Ibnu Katsir ada diceritakan Abu Jahal ni satu hari dia pergi satu parti, satu jamuan minum arak, dan dia balik. Bila dia balik, dia kata, "Hai golongan kaum Quraisy, sesungguhnya Muhammad kini tinggal di Yathrib," lepas Rasulullah berhijrahlah ke Madinah kan, "dan mengirimkan pengintip-pengintip. Sesungguhnya dia tiada lain menginginkan agar mendapat suatu rampasan dari kalian. Maka berhati-hatilah kalian, jangan sampai kalian melalui jalannya atau mendekatinya. Sungguhnya dia bagaikan harimau yang ganas. Sesungguhnya dia dendam terhadap kalian kerana kalian telah mengusirnya sebagaimana mengusir kera-kera daripada tempat orang ramai. Demi Allah, sesungguhnya dia mempunyai ilmu sihir yang tidak pernah saya lihat sehebat itu sebelum ini. Dan sesungguhnya tiada seorang pun dari kalangan sahabatnya, melainkan aku lihat mereka selalu ditemali oleh syaitan-syaitan. Sungguhnya kalian telah mengetahui pemusnahan kita dan Bani Kailah, iaitu kabilah Aus dan Al-Khazraj yang di Madinah tu, Dan dia tu Muhammad adalah musuh yang meminta bantuan pada musuh kita kan. Jadi itu dia tuduhan yang dibuat oleh Abu Jahal. Kemudian ada seorang situ nama dia Mut'im Ibnu Adi, dia menjawab, "Hai Abu Jahal, Abu Hakam," panggil Abu Jahal ni, "Demi Allah, aku tidak pernah melihat seorang pun yang berlisan lebih jujur dan tidak pula seorang yang lebih menepati janjinya selain daripada saudara kalian yang telah kalian usir itu, iaitu Nabi Muhammad." Kan? Jika kalian telah terlanjur melakukannya, maka sekurang-kurangnya bagi kalian menebus kesalahan kalian itu dengan menjadi orang-orang yang membelanya. Kan? Dia pertahankan Nabi Muhammad, kan, orang jujur apa kamu macam tu, berarti kamu tolong dia. Kemudian Abu Sufyan Al-Haris, dia dengar tu, dia kata apa? "Jadilah kamu orang yang lebih keras daripada sikap kalian yang sekarang." Sungguh lebih keras lah kan, hentam betul-betul lah kan. "Sungguhnya Bani Kailah itu mereka berhasil mengalahkan kamu, tentulah kan, jika mereka itu berhasil mengalahkan kamu, tentulah mereka tidak memelihara hubungan kekerabatan terhadap kamu." Maknanya kalau dah menang, habislah, kena bantai semua ni kan. Jadi dia kena kata keras lagi lah. Jadi bila Rasulullah mendengar cerita ni, mendengar berita ni, dia kata apa? Kan, dengar macam tu, "Demi Tuhan yang jiwaku berada di dalam genggamannya, sesungguhnya aku benar-benar akan membunuh mereka dan menyalib mereka." Kan, pasal Rasul marah juga ni. Atau kata dia, ada dua pilihan. Aku akan memberi petunjuk kepada mereka walaupun mereka tidak menyukainya. Sungguhnya aku ini adalah pembawa rahmat yang diutus oleh Allah. Allah tidak akan mewafatkan diriku sebelum dia memenangkan agamanya. Ingat kalau ikut hati memanglah Rasulullah nak bantai balik. Memang dia ada kebolehan untuk bantai balik, untuk bunuh semua orang ni kan. Tapi dia ni, sungguhnya aku ni diutus untuk membawa rahmat kan, untuk membawa rahmat. Itulah dianya kan, membawa rahmat. Kan, jadi kita latih anak-anak kita, anak murid-murid kita supaya orang yang membawa rahmat kan, bukan orang yang membawa huru-hara, membuat kacau bilau kan. Rasulullah boleh bunuh. Bahkan dalam Taif, dalam peristiwa Taif tu, selepas dia dihalau, dilontar oleh orang Taif, malaikat datang tanya dia, "Kalau kau hendak, aku boleh angkat bukit batu ni, hentam pada mereka." Tapi Rasulullah kata jangan kan, sebab nanti anak-anak mereka, aku harapkan anak-anak mereka nanti akan mendapat petunjuk kan. Taif macam tu Jadi tu dia Bahkan Rasulullah pernah diminta oleh satu orang lah, dia kata apa? "Wahai Rasulullah, doakanlah kecelakaan untuk kaum musyrikin itu." Rasulullah jawab apa? "Sungguhnya aku tidaklah diutus sebagai pelaknat, sungguhnya aku diutus hanyalah sebagai rahmat oleh Allah Subhanahu Wa Taala lah kan." Jadi itulah dianya kan. Rahmat itu sangat penting. Kita kena latih anak-anak kita, murid-murid kita supaya menjadi rahmat kepada bukan saja manusia, pada semualah kan, pada semua makhluk dan juga alam kan. Dalam satu hadis ni, hadis Abu Bukhari Rasulullah bersabda, jadi pasal rahmat juga lah ni kan. Rahmat ni bukan saja pada manusia, termasuklah pada haiwan Jadi dalam cerita ni ada satu orang tu, dia jalan-jalan dahaga. Kemudian dia pergi, dia masuk ambil air lah. Ambil air, dia minum. Kemudian dia nampak anjing yang sangat dahaga. Dan dia turun balik, ambil air tu, bagi anjing tu minum.
Kan, bagi anjing minum. Kalau orang Melayu, anjing ni habis lah kan. Tapi ini orang ni, anjing dia tolong ni. Kan. Maka Allah bersyukur kepadanya dan mengampuni dosa-dosanya. Tengok ni, Allah bersyukur kepada orang yang bagi air kepada anjing tadi. Kan. Para sahabat bertanya, wahai Rasulullah, sesungguhnya apakah kita akan mendapat pahala apabila kita berbuat baik kepada binatang? Beliau menjawab, pada setiap makhluk yang hidup, apabila kamu berbuat kebaikan kepadanya, maka kamu akan mendapat pahala. Hadis ini sahih riwayat Imam Bukhari. Ya. Maknanya tolong anjing bagi minum pun Allah bersyukur dan bagi pahala. Kan. Itulah dia pemimpin yang rahmat. Kan. Jadi ini satu lagi ni, rahmat ya, memberi manfaat ya, rahmat memberi manfaat ya. Maknanya orang yang memberi manfaat kepada orang ramai, kepada siapa-siapa saja, ini pun adalah yang kita kehendakilah, kan. Dan dalam satu hadis Rasulullah bersabda, sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat bagi manusia, kan. Dia memberi manfaat kepada orang saja di mana-mana saja, kan. Dan dalam satu hadis lagi riwayat Tirmizi, Rasulullah bersabda, siapa saja di antara orang mukmin yang melapangkan satu kesusahan dunia yang dialami oleh mukmin yang lain, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan melapangkan satu kesusahan darinya di hari kiamat. Siapa yang menutup aib seorang muslim, maka Allah akan selalu menolong seorang hamba selama dia tetap menolong saudaranya, kan. Dan apabila tanam pokok kadang-kadang kita pun geram tengok tanam pokok, burung makan, monyet makan, orang curi, kan. Jadi Rasulullah kata apa? Tidak seorang muslim pun yang menanam sebuah tanaman, kemudian tanamannya itu dimakan oleh manusia atau binatang, melainkan dia mendapat pahala sedekah dengannya, ya. Jadi itulah dianya, kan, tanam orang curi, tapi sebenarnya kalau kita reda, itu pahala sedekah, kan. Mari kita lihat, tengok ya, pemimpin yang rahmat. Macam mana pemimpin yang rahmat ni bertindak, ya. Kita tengok ya, ketika Rasulullah ni dengar cerita, dapat berita yang orang Rom Byzantium dengan pimpinan Heraklius nak serang, nak landa Madinah. Dia Rasulullah cepat-cepat pergi ke sempadan. Jauh tu daripada Madinah, ke sempadan tu 600 km lebih lah. Kan? Tapi bila Heraklius dapat tahu yang Rasulullah sendiri dah membawa tentera, dia tak berani. Rasulullah tunggu kat Tabuk ni, kat sempadan ni 20 hari. Kan? Tunggu, tak datang juga, tak berani datang Heraklius. Tapi orang-orang tempatan yang selama ni kat sempadan tu yang bernaung di bawah Heraklius, yang bernaung di bawah Rom, tengok Rasulullah ni bersifat rahmat, sahabat-sahabat besar rahmat, mereka berpaling, mereka tukar ketaatan daripada Rom Byzantium kepada Madinah, walaupun mereka terpaksa membayar jizyah, kan, sebab mereka masa itu belum Islam lagi, kan, tapi mereka lebih rela duduk di bawah kerajaan Madinah. Walaupun jizyah kena bayar, tapi masih lagi jauh lebih murah banding dengan teks yang dikenakan oleh Rom Byzantium lah, kan. Kita lihat juga Umar Abdul Aziz, ya, macam mana ya, dia memerintah, ya. Ketika dia mula dilantik jadi governor di wilayah Mekah lah, ya. Mekah dan Taif lah, ya. Dia governor, dia jadi governor. Kemudian dia jadi governor misalnya di Madinah saja, asalnya Madinah saja. Dulu Madinah tu agak tegang sikit lah, hubungan orang Madinah dengan Khalifah Muawiyah ni memang agak tegang sikit, dan mereka pula ditindas, kan. Tapi apabila Umar Aziz jadi governor kat Madinah, semua jadi aman damai, sebab dia bersifat rahmat kepada orang pun respect dia, suka dia. Jadi menyebabkan Khalifah telah bagi dia lagi luasan kawasan pemerintahan dia meliputi Mekah dan Taif, ya, kan. Dan ramai orang-orang yang merasa dizalimi oleh pemerintah Umayyah, dan juga governor-governor dia lari ke kawasan itulah, kan, kawasan Madinah, Mekah dan Taif lah, kan. Dan ketika menjadi khalifah, begitu juga semua governor yang kejam-kejam itu dipecatnya, dan semua undang-undang yang tak adil semua ditukarnya, kan. Bahkan dia rombak pemerintahan tu supaya lebih baguslah, kan. Dan sifat rahmat dia tu menyebabkan ramai orang masuk Islam. Jadi bila ramai orang masuk Islam, governor pening kepala. Selama ni mereka mendapat bayaran jizyah yang banyak daripada orang-orang yang belum Islam. Jadi bila masuk Islam, tak payah bayar jizyah lagi. Mereka pun komplain kepada Khalifah Umar Abdul Aziz lah.
Dia kata, aku jadi khalifah bukan nak collect, nak jadi pengutip jizyah ataupun teks. Aku nak bawa orang manusia kepada Allah kan. Tapi dengan kebijaksanaannya, akhirnya negeri itu makin kaya. Bukannya makin miskin kan, walaupun dah sumber berkurang, tapi dia makin kaya sampai tidak ada lagi orang yang layak untuk menerima zakat. Ya. Semuanya dah senang dan tak perlu lagi menerima zakat. Ya. Begitulah dia kan, bagaimana pemimpin dia bersikap rahmat. Ya. Jadi kita sebagai pendidik, sebagai ibu bapa, perlu didik anak-anak kita, murid-murid kita, supaya apabila dia satu hari nanti menjadi penguasa ataupun apa-apa sajalah kan, dia adalah orang yang bersifat rahmat. Dan orang yang dipimpinnya, orang di bawahnya merasa tentram dan senang hati. Ya. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.